Corrijo bastante los poemas y en general los escribo en mi casa. Pero este poema se llama Anunciación. Y lo elijo justamente porque es la transcripción, digamos, de un cuadro que estaba, que ahora creo que está en el Blanto, que yo vi, encontré en la, estaba después en la Huntington, en ese momento en que todavía no existía el Blanto. Y no sé por qué, bueno, lo anoté, lo que realmente no es otra cosa que una transcripción. Uno siempre piensa que tiene que haber una relación entre pintura y música, entre música y poesía, entre poesía y pintura. Bueno, ese ideal imposible de manejar de unir las artes a las que uno más o menos es afecto. Bueno, eso fue lo que intenté aquí. No tiene otro sentido, quizá. Perdón, que se me perdió. Anunciación. Claro, es un poema, un cuadro de Veronese, me faltó ese detalle. Viene el ángel de raso, replegadas las alas, hacia el rincón de la terraza donde, al pie de la columna, leía la Virgen el libro que ahora olvida. Un bosque junto a ella alza una pata inquieta mientras contra el crepúsculo del dedo admonitorio del ángel diríase que un hilo parte y doblega una mano dócil sobre el pecho asustado. Los colores son los que acostumbra el veronese. Borra de vino el talar de María, oscuro o azul su manto. El cielo en el crepúsculo progresa del intenso celeste a los jirones rosa que anuncian para mañana, acaso, la tormenta. Pero ya cuaja un leve velo gris sobre las cosas que ignoran cómo se leerá su destino. Todo sucede a una distancia abismal de este mundo, que aún se imagina libre de la bestia y del límite. Annunciation. The angel in satin comes, wings retracted, to the terrace's corner, where at the foot of the column the Virgin read the book now forgotten. A pup next to her raises a restless paw, while against twilight, from the angel's warning finger, you could say a thread starts, and a docile hand folds over a startled chest. The colors are those that Veronese uses. Wines, dregs, Mary's gown, dark blue her cloak. The sky in twilight advances from an intense azure to pink shreds, announcing for tomorrow, a storm perhaps. But a slight gray veil now curdles over things that ignore how destiny will be read. Everything occurs at an abysmal distance from this world that still imagines itself free from beast and limits.